You should have saved me some. No sé, no. Agarren varas, muévale. ¿Qué chingo estás haciendo, güey? Ay, ya ve por varas, ya está hasta allá. Estoy llevando una varita, ándale. Yo estoy alumbrando, llévatela tú. Dame tu celular si quieres, apágalo, yo alumbro. No, yo alumbro. Ay, bueno. Ahí está. Carajo, no mames, con esta no se va a hacer. Sí, se puede. Agarra de las de arriba porque la de abajo está mojada. No la viste, ¿por qué no? Idiota, que no la viste ahí, por favor. ¿Así? A ver. Ya, a ver, ahorita venimos por más. Llévate más. No, sí. Sí, ya venimos por más. Vámonos. Hermano. Retirada. Bueno, yo estoy alumbrando. Agárrate alguna. Yo, no puedes agarrar con la otra mano. Estás muy... ¿Vas a querer o se lo echo el perro?